Ziux deix naaiv mienh muoz wuov, domh baengh laangz mienh muoz wuov, guaax daang ih zanc ninh gatv zeiv. Zeiv naaiv wuov za'gengh ninh mbuo ganh zoux deix nyei zeiv oc, longc hlauv torng daaih wuov. Mv zeiz hnangv ninh mbuo deic-bung wuov maaiz daaih longc mv zeiz. Deix naaiv ninh mbuo zuqc ziangx nyei ndaauv. Yie wuov 美国 daaih. Yie daaih go haic maah. Taux maah, yie mbuo zoux maah. Zeiz maaz buov yie mbuo mborqv ziangx nzengc aqv. Zeiz maaz, zeiz maaz mbuo longc naaiv. Meih mbuo yiem Meiv Guoqv daaih go haic oc. Ninh mbuo zuqc zeiv, ninh mbuo longc yietc diuh diuh, mv hnangv mbuo longc biaa juqv diuh oc. Biaa juqv diuh ninh mbuo siepv aqv oc, ninh zuqc gauh siepv oc. Ninh gatv zeiv nyei nzuqc. Naaiv ninh mbuo mborqv, zeiv mbuo mborqv. Yie dauh se dongh zoux zeiv wuov dauh mienh. Dauh naaiv zuqc zeiv. Zien zeiv zanc mbuo zuqc naaiv, mv zeiz hnangv mbuo maaiz daaih wuov nyungc zeiv zien oc. Meiv Guoqv meih se haaix nyungc fingx aqv? Fingx Zioux. Yie mbuo zuqc fingx Zioux maah. Ih zanc mv biauv naaiv ninh mbuo fingx Leiz. Yie mbuo se Liuz Ziouh Baeqc aqv. Yie mbuo Liuz Ziouh Waanc nor. Domh Liuz Ziouh nor. Ninh mbuo Jin Fuqv Guoqv Waanc Yuonh. Yie mbuo domh Liuz Ziouh aqv. Yie mbuo Liuz Ziouh Baeqc, yie mbuo se biaa buonc nzuonx ong, yie mbuo deix yaac Cai Fuqv Yuonh Youv Gin wuov. Naaiv duqv siau caeng, duqv siau caeng. Caeng mbei yietc duqv lorqc. Fih hnangv. Naaiv zouv lai. Deix naaiv yiem naaiv guaax dang norm biauv, zouv lai. Janx norm laangz naaiv se maaih 300 lengh buonc mienh oc. dongh baengh laangz nor wuov. Ih zanc naaiv ninh mbuo mv buonc mienh muoz, ninh mbuo guaax dang, yie mbuo daaih naaiv nziaauc mangc ninh mbuo. Yiem dauh Meix, Meix Hiaang, heuc ninh dorh yie mbuo nziaauc nor. Yie mbuo yiem bun biei hnoi naaiv loh, heuc ninh dorh yie mbuo. Guaax sieqv muoc, lamh deix hnangv mbuo bung jueiv muoc nor wuov. Deix naaiv ninh mbuo gatv zeiv. Ganh torng daaih, ganh zoux daaih zeiv, mv zeiz maaiz daaih lungh. Ih dauh zoux sai ong, zoux jienv dauh caux maengx souv jienv dauh. Mbuo hitv ninh mbuo hitv kuonx nyanc hnaangx. Zanc gauh nyei. Bienh ni. Ih zanc gorngv gu'nyuoz naaiv wuov diuh baeqc, ninh mbuo naaiv yie mienh muoz ganh zaang daaih ninh mbuo ganh hopv. Mv zeiz maaiz daaih. Mbiauz diuv. Kuv yie seix daaih hopv gaax. Wuov norm mv guai, mv ndongc norm lorh. Yie